Boulevard at Rennie's Balloon Shop and the building next to the location. Suspects are seen climbing out of both windows, a male Hispanic and a possible male black. They have the van parked in front of the location with the business logo. They are not identified at the location. 71 and 5200 and 511-830-742. Este puerco se bajó con nosotros. Este trabaja en la estación. Este mató a mi compa. So el descarado se fue de vacación. Este puerco es el jefe. Tiene un hermano capitán O'Malley. Él tiene un hijo que es un puerco y él colecta sobres en el sur de Cali. Ese puerco es un narco. Si es policía o tal vez otra cosa. Este puerco es mariquita. Todos los otros puercos les dicen mariposa. Y ese otro puerco es buena gente. Él monta solo, nada le pasa. Y este otro puerco come donas mientras que alguien roba tu casa. Este puerco él se